Aro ekkan hujir hobor ama Changma jador bhei bonunotte. Ami bege hiju na hiju hobor pei ba social media-t dekkei. Sub Junior National Judo Championship jide jitte harat silver medal jidinei nak ojol guri di Tripura rejjor Pejattol Komolapuror Sunanu Bishantor Chakmar ji dangobi Roshni Chakma. Ei silver medal jidana iyot thum noi tar. Tar aoj international judo hara hele Tripurar ji oinei sonar medal jidinei Tripurar nang ojol guri diber. Semai aro ekkan Bharodor bidire NCOE Bhopal SAI Center-o idu jen dangor training goran. Siyot training guribette ju pelo dangobi Roshni Chakma. Sei training-an guribette Bharodor nanan jagattun milinei total 176 jon ju peyon. Settun 45 jon tigi royon. Tripurattun total pach jon chance peyon. Sei pach jono bidire dangobi Roshni Chakma ekjon. Bege mili dangobi Roshni Chakmare seppotta dinei tar monor aja puron guri pare para gojenottun tobona guri di. Jate Tripura rejjor mu ojol guri di pare para tar monobol a rondugor phole poinang pudei tuli pare para. Ei hoboranalot gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu.